Mi rumannan tur, bon dia, felis sabat, bon bini un bia mas den e kas di Dios. Nan e mira man di tur e mamanan ku ta presente. E bo sa yesa mama ni ku miedu homber. Bo nan mira man di tur e mamanan ku ta presente. Amen amen. E tatanan tambe ta ei? Amen amen. Bo nan e mira man di tur esnan ku ta kontentu e meinta. Bo ta kontentu? Amen. Nos ta kla pa alabá e nòmber di nos Señor awe meinta. Nos promé kantika, nos ta bai kanta e kantika tres nuebe serio. E ta bisa, Bo sabat nos stima segun bo boluntat. Anto su oranan ta trese pas i ta duna un fe profundo. Kantika tres nuebe sero. Nos tur huntu kantando. Bo sabat nos stima segun bo boluntat. Su oranan ta trese pas i profundo fe duna. Angelnan ta kanta, mirando kreashon. Nos ta alsa nos kurason, gradisiendo nos Hesus. Dios nos ta alabá. P'e dia santu aki, señal pa tur por comprende su soberano bondad. O gran Rey Creador, bo gracia redentor ta renoba nos curason. Pa nos por mira bo. Den e gran multitut. Den e gran multitut. Riba Sion pará. Tu sabat nos tur lo kanta pa tur eternidat. Tur sabat nos lo kanta pa tur eternidat. Bo ta bisa? Awe mainta nos ta ban alabá e Rei pasobra e ta glorioso. Kantika number 83. Alab'Ele pasobra e ta glorioso. Nos ta ban kanta di su amor kontentu pasobra e ta e Ansiano di siglo. Nos tur. Alaba e Rey, glorioso e ta, Contentu su amor laga nos canta. Anciano dje siglo y nos defensor, Rondona cu splendor y digno di honor. Conta su poder. Conta su poder, canta su amor, Ken ta lumina nos cu su splendor. Su gloria ta forma nubianan pisa. I skur te kaminda dje gran tempestad. Oh, su kuido ta bon. Su kuido ta bon, oh ken por. Nos siguiente kantika huntu den komunion nos ta ban kanta e kantika kuater seis nuebe. Tin den brasa di nos Salbador ki dushi pas, ki gran solas tin den brasa di mi Salbador. Nos tur huntu kantando. Oh ki komunion, oh ki bendishon, tin den brasa di mi Salbador. Oh ki dushi pas, oh ki gran solas, tin den brasa di mi Salba sigur. Salba sigur den e brasa di mi Salbador. Salba sigur den e brasa di mi Redentor. Ki bon pa biaha, ki bon pa kana den presensia di mi Salbador. Ku su gran poder e ta guia mi den kaminda di Oh sí, salba sigur. Salba sigur den e brasa di mi Salbador. Salba sigur den e brasa di mi Redentor. No por tin eror, no por tin temor, kanando huntu ku e Salbador. No tin strobashon, ma gran bendishon den e brasa di mi Redentor. Laga mi tene bo kanta salba. Salba sigur. Sigur den e brasa di mi Salbador. Salba sigur den e brasa di mi Redentor. Nos último kantika, Tin un lus kla den mi alma awe, e ta mas glorioso i bon kla. Kantika kuater shete sero, kuater shete sero. Nos tur cantando. Tin un lus kla den mi alma awe, mas glorioso i bon kla. E ta lusa tur e mundu rònt, Cristo mes e lus ta. Un lus kla tin den mi alma, i pas i tur felisidat. Ora Cristo sonrisa ku mi, den mi kurason tin pas. Tin muzik. Tin muzik den mi alma awe, un kanshonnan di mi Rei. I Hesus skuchando por tende, aunke mi por kant'é. Un lus kla. Un lus kla tin den mi alma, i tin pas i tur felisidat. Ora Cristo sonrisa ku mi, den mi kurason. Ok, laga mi tene bo kanta hopi goso. buska tin den mi alma, mi tin pas i tur felisidat, ora Kristu sonrisa ku mi, den mi kurason tin pas. Amen. Ta spera nos por keda ku e muzik, goso, legria den nos kurason. Amen. Te ku e ta bisa? Dios bendiciona bo. Bon dia rumannan. Bon bini na Iglesia Montaña awe meinta. Nos ta sinti nos honra pa tin abo ku nos riba e dia spesial aki. Na tur mama, wela i figura di mama, masha danki pa bor amor sin kansa, bo orashonnan i tambe bo sakrifisionan. Nos ta spera ku bo ta sinti bo apresio i stimá awe, no solamente pa nos so, sino tambe pa nos Tata Selestial ku a krea abo. Sea bon bini na nos iglesia awe. Mi rumannan, den e momentunan aki nos ta ban lanta para anto nos ta ban kanta e kantika shen, kantika number shen. E ta bisa, Grandi ta bo fieldat. Nos tur cantando. Grandi ta bo fieldat, o Dios mi Tata, no tin un sombra di mira ku bo. Bo kompashon no ta kambia ni faya, bo tabata i semper lo keda. Grandi ta bo fieldat, grandi ta. Señor Hesus, ku gloria di alturanan di shelu, awe meinta, o Dios, bo iglesia ta bo dilanti. Nos a bini bo kas santu pa nos por alabá, glorifiká bo santu nòmber pa tur loke bo a hasi pa nos. O Dios, nos ta gradisí bo pa un sabat mas, Señor Hesus, kaminda nos por bin akinanan, pa nos por gradisí bo, Señor Hesus, di henter nos kurason pa tur loke ku bo a hasi pa nos durante di e siman. Laga ku e Sabat aki, Señor Hesus, por ta di gran bendishon pa nos kada unu. Habri nos kurasonnan, nos mentenan, Señor Hesus, pa nos por risibí tur loke Abo ke papia ku nos awe riba e Sabat spesial awe. Nos ke pidi Bo tambe, Señor Hesus, un bendishon spesial pa kada un di e mamanan ku ta e awe mainda presente den iglesia aki. Nos sa, Señor Hesus, ku Abo a laga nan bira Un mama, Señor, i abo sa i a bendiciona nan grandemente cu yunan i ta sostene nan, Señor Jesus, den tur cos cu nan ta haci. Laga cu e programa di awe mehinta por yena nos, Señor Jesus, cu Bo bendicion i laga cu Bo Spiritu Santo por ta den e cas aki, caminda, Señor Jesus, nos por alaba I glorifiká bo santu nòmber i mientras tantu ku nos ta hasi esaki, bo bendishon ta baha riba nos kada un. Den nòmber di Hesus. Bon dia rumannan felis sabat. Awe nos ta selebrá un sabat mas ku Señor a bendishoná kuné. Pero awe beinta mi ke pa nos para ketu tambe na un bendishon ku Señor a duna nos, ku ta nos mamanan. Nos mamanan ta un regalo. Anto nos mester kòrda ku nos ta selebrá nos mamanan. Ora nos ta selebrá nos mamanan, nos no ta hasi esaki solamente pa duna nan un flor òf duna nan un regalo. Nos mester para ketu riba e dia aki i reflekshoná riba e signifikado profundo di un mama, di su amor, sakrifisio i dedikashon. Ora nos ta papia di amor di mama, nos ta papia di un amor ku no ta pone kondishon. Un amor ku ta sigui ounke ku e ta kansá. Un amor ku ta protehá, guia i forma bida. E amor aki no ta un aksidente, e amor aki ta un refleho di e amor di Dios. Si nos wak den Isaías 66 diestres e promé parti, e ta bisa, Angelo ta bisa pa mi por fabor, Isaías 66 diestres. E. Ok. E ta bisa, Manera un mama ta konsolá su yunan, asina Señor ta konsolá nos. Mira ki poderoso e imágennan aki ta! Un Dios den su grandesa poderoso ta kompará su amor pa e ternura di un mama. Ke mende un Dios ku por tur kos, nada ta imposibel p'e, su amor e por kompar'é ku un ternura di un mama. Esaki ta pa mustra nos ku amor di Dios, ku amor di mama no ta kiko ta. E amor di Dios ta un amor ku ta reflehá loke ta divino. Un mama ta e fuente di konsuelo. Meskos ku nos mama ta konsolá nos ora nos kai òf ora nos tin doló, nos ta bai serka nos mamanan. Meskos Señor ke bisa nos ku nos tambe por bai serka dje. Ora nos ta den doló, ora nos tin tristesa, nos por bai serka Señor. Anto nos Señor ta konsolá nos. Ke men di, Su amor ta asina grandi ku e ta hasi esaki, anto el a duna nos nos mamanan ku ta reflehá e amor di Señor aki. Pero trabou di un mama no ta fásil. Mamanan ta hasi hopi sakrifisio sin nan no ta ferwagt nada bèk, anto tin bia nan no ta haña nada bèk tampoko. Mamanan ta pèrdè soño, nan ta traha duru, nan ta karga preokupashon di den nan kurason di nan yunan, pa bienestar di nan yunan. Ke mende semper un mama ta pendiente pa su yunan, semper un mama ke lo mehor pa su yunan. Pero hopi bia. e trabou aki ta pasa sin mira rekonosementu, nan no ta ripará loke e mama ta hasi pa nan. Mama, no mi sapatu ta mi no por hañ'é. Mi yu, mi a ponele bai bo kama. Mi no ta hañ'ele. Mi yu, mi mes ta bai koe. Dikon ta bai asina ku bo mama? Mi ta pone mi sapatu un kaminda mi mama ta keda kambi'ele. Kiko bo kiko kiko bo mester ta kontentu ku ta rema pa bo? Mi yu a ta bo sapatu. Ai duna mi dan ban kansado. Mi yu bo por limpia bo kamber pa mi? Awor aki no, mi ta okupá. Pero mi yu bo a bisa mi awe. Mañan, mañan, mañan. Ai mi gusta. Mami, mami. Señor, mi ta pidi bo, guia mi yunan, laga pa nan sa cuantu ami stim'e, ami stima nan. Laga pa nan sa cuantu abo stima nan, Señor. Mama ta hasi tur kos pa nos. Bo tin rason, bo sa. Dios no ta keda kontentu ku nos si nos trata nos mama malu. Mi yu, mi stima bo san hopi. Tabata tin un mucha homber, el a. El a bai kas ku un karta, anto el a duna e mama e karta. Sorry. Anto el a bisa e mama, Jefrou di ku mi duna abue pa bo so lese. Anto e mama a lesa e karta, despues e mama a kuminsá lesa e karta na bos duru. E mama a bisa e karta ta bisa asina aki, Mama, bo tin un yu hopi sabí. Nos no sabi kiko nos por hasi kuné. Nos no tin sufisiente informashon i lèsnan pa nos por yud'é, paso e ta demasiado sabí. E ma e yu a brasa su mama, anto e mama di kuné, For di awe mi ta bai kuminsá duna bo lès na kas. E mucha hòmber aki yama Sorry, Thomas Edson, Edison. Anto e mucha homber aki ta un di e hendenan ku a inventá yen kos. Anto, por ta nos por a yega tende di dje, dos kos ku el a inventá ta e aparato kaminda bo ta graba kos, anto despues bo por redusié. Anto e ta e persona ku a inventá pera di lus. Tabata ta tin un mucha muhé, e tabata tin masha bèrgwensa di su mama. E no tabata ta ke pa su mama bai busk'é na skol, e no tabata ta ke pa hende mir'é ku su mama, e no tabata ta invitá niun mucha bin hunga na su kas, semper e tabata ta esun ku tabata bai hunga na e muchanan su kas. Dikon e ta tin bèrgwensa di su mama? Pasobra su mama su mannan tabata ta kimá i un banda di e mama su kara tambe tabata kimá. E no tabata ta kere mira niun hende òf e no tabata ta ke pa niun hende mir'é ku su mama. Despues di hopi tempu ku su mama a fayesé. Un hende bis'é ku manera semper bo a trata bo mama no bon. Anto bo mama a bisa nos pa nunka no bisa bo nada. Pero dia bo tata chikitu, bo a bai hunga banda di e kagel. Anto e tempunan ei e kagelnan ta esnan ku bo ta benta palu den dje ku ta saka kandela. Bo a bai hunga banda di dje, anto bo shimis a pega kandela. Anto bo mama pa no pèrdè tempu pa e kandela no kima bo, el a bula ku su mannan tapa e kandela, anto e kandela kue na su paña, na su karanan. P'esei bo mama ta ta asina ei. Bo mama a hasi un sakrifisio pa bo. Hopi be nos no ta para ketu na e sakrifisionan di nos mamanan. Señor ke pa nos por ta konsiente Ku nos mamanan ta un bendishon pa nos. Nos mamanan kier nos bon. Nos mamanan no ta duna nos un konseho ku lo guia nos pa un kaminda robes. Kisas e konseho ku nos mamanan ta bisa nos no ta loke nos ke skucha, anto kisas e konsehonan ku ta nos mamanan ta duna nos no ta manera nos ke. Pero e konsehonan ku nos mamanan ta duna nos ta paso e stima nos i e ke lo mehor pa nos. I e amor di un mama ta un amor ku ta sakrifiká. Meskos ku Dios. Dios stima nos asina tantu. Anto el a anto su Yu a bin hasi un sakrifisio pa nos. No ku nos tabata tin mester, òf sí, no ku nos tabata ta meresé, sòri. Pero el a hasié pasobra e stima nos. Anto, si nos por reflehá riba e amor di un mama pa nos, nos por komprondé e amor di Dios pa nos. Dios stima nos, e ke lo mehor pa nos. Meskos nos mayornan tambe, nos mama tambe. Ta den bo m'a forma. Bo bos ta e promé ku m'a skuchá. I den bo brasanan m'a haña pas i tur seguridat. Mi lágrima i herida bo a limpia. Basia mi pa kere i pordoná. Mi ta gradisí Dios ku mi tin bo, mama. Ki dushi ta pa yama bo mama. Ki bunita ta pa bisa mi stima bo mama. Palabra yen di amor, yena di forsa i balor. Bo sonrisa ta yena mi kurason. Hopi di bo tin den mi. Bo spiritu i defekto mi a hereda. Bo konsehonan semper a yuda mi pa sigui. Bo t'e fuente di alegria i fortalesa. Pa siña mi pa kere i pordoná. Mi ta gradisi Dios ku mi tin bo, mama. Ki dushi ta pa yama bo mama. Ki bunita ta pa bisa mi stima bo. ser spesial kreá pa Dios. Ta gradisé e hóbennan pa e bunita speshal. Anto ora tin selebrashon semper tin regalo tambe. O mi ke puntra sinku mucha ku ta pensa manera mi ke yama mi mama danki pa e kos aki. Anto nan ta bin dilanti, nos no ta kore bin dilanti ainda, nan ta bin dilanti, anto nan tin mag di kue un di e regalonan. Mi lo bisa na kua no esnan flor kòrá por fabor. Sinku mucha. Anto nan ta bai bisa pakiko nan ta yama nan mama danki, nan ke bisa nan mama danki, anto nan ta maki kue un regalo, anto bai duna nan mama. Si nèt sinku. Sa kuminsá ku Ziona. Mi ta bisa mi mama danki pasobra e ta cuida mi tur dia anto ta pone ke come pa mi tur dia. Mi ta bisa mi mama danki pa e cosnan ke el a cumpra pa mi. Mi ta yama mi mama danki pasobra el a yuda mi cu les. Mi ta yama mi mama danki pasobra tur dia ta tur dia tur dia ta iba na skol anto tur dia ta duna mi un brasa. Aunke en ke papia mi sa si ku el ta gradesido na su mama, anto ke ta stima su mama. Ok, otro kos mi ke pa nos hende grandinan pensa riba un mama ku no ta den iglesia, ku no ta ruman di iglesia, ku nos ta pensa mi ta apresia e mama aki. Anto nos lo ke hasi un gesto chikitu pa ku e mama pa e sabi ku nos ta apresi'é. Sinku persona, si nos ta pensa riba un mama ku nos ta pensa ku no ku no ta un adventista, nos ke dun'é un regalo chikitu, nos por bin dilanti anto bisa dikon nos ta apresiá e persona. Nos no mester bisa e nòmber dje persona, pero dikon nos ta apresi'é, anto nos por haña un regalo pa nos dun'é. Ami tin bon pa un persona mi conoce bon mi bisiña so semper mi ne trata hopi bon si e falta un cos mi tey si ami falta un cos e tey ta gracia Dios p'e. Romana ami ke bisa ku e persona aki ami sta bisa e persona aki ta mi mama mi mama no ta adventista mi mama no a haña amor di su mama pero lokual el a hasi si el a hasi su parti pa duna mi amor anto mi ta gradisi ku el a hasi esaki ku no a rechasa mi pero el a stima mi entonces mi kier a duna e regalo aki. E persona aki ta mi yu, anto mi a admirá. E ta tin kuater yu muhé, su kasá a falesé lak'é, el a lucha i kada un di e yunan aki a keda bon pará un kaminda. Un di nan ta adventista, pero e tres otronan tur ta bon siñá ku nan master. Anto mi ta hopi kontentu, anto hopi orguyoso di dje. Ami kier a bisa ku mi ta bebe regalo ei pa un bisiña di mi. Tegenover di kaya di mi. E ta un mama yong, yong, e tin kuater, kuater yu, kuater ota sinku yu. Anto tur ora mi ta hasi tur loke mi por pa yuda e mama yong aki. Anto Mi sa ku lo e apresiá e regalo akí masha masha hopi mes. Sí, ami ke entregá e regalo akí na un mama ku no ta atventista ku ta bishitando nos iglesia diferente sabat tras di otro. El a primintí mi ku e ta sigui bishitá nos. Anto mi ke pa Dios bendishon'é. Ku un dia en bèrdat e komprondé e mensahe kompletu i e disidí di entregá su kurason na Hesus. Mi sa ke kier a bin dilanti pa mi entreg'é e regalo, esei ta señora Ingrid Leito. A bisa e ta mi famia ta, e ta mi famia bèrdat, pasobra e ta link na e kararístikonan di mi famianan parti tata, i mi a bis'el, si Dios a mand'el akinan pa e topa ku mi komo famia karnal, anto mi ke ta su famia den shelu tambe. Dios bendishoná bo. Bo minister ka nos. Mi ta gradisí e rumannan ku a pensa riba un persona ku nan por bai bendishoná. Mo di mes nos no por parti regalo pafó, anto paden no ta haña regalo. Nos tin un regalito chikitu pa e mamanan, ku e mamanan por pasa dilanti ku e nan regalito. Anto tin un kos akinan tambe ku nan por kue. Bon, mamanan por pasa. Nos hermano ku ta bishita nos ku ta mamanan tambe por pasa ku un regalo. Anto tin be nos por pensa ku tin be nos tin personanan ku Señor no a bendiciona nan ku un yu, pero ku semper a paga tinu i kuida pa otro muchanan. Eseinan tambe tin mag di bin bin ku e un regalito. Hermana Francis, mi ta warda bo. Para tur e mamanan ku kisas no a haña yu, pero ku ta yuda wak un mucha òf ku tin kariño pa un hende, nan tambe tin mag di bin tuma. Nan ta nos mamanan spiritual. Mi ke pidi nos mamanan si nan por lanta para. Anto nos lo bai hasi un orashon pa nos mamanan. Nos ta resa, Bon Dios, nos ta yama Bo danki, Señor, n'e manera ku Bo tabata ta ku nos mamanan, Señor. Bo a duna nan sabiduria, amor, ku nan por a guia kada un di nan yunan, Señor. Señor, nos ta konfia ku lo Bo sigui ta ku nan, Señor. Asina nan por ta sigui ta un bendicion pa nan yunan. Keda cu cada un cu ta aki presente, Señor. Mi ta gradici Bo esaki, o Señor. Bon Dios por bendiciona nan cada un. Ta reza y gradici den nomber di Jesus. Amen. Mi ta, nos ta bai awor aki den nos klasnan di Sabbatschool. Mi ta pidi e maestronan pa cu e informe, anto nos por cuminsa cu nos lesnan. Nos ta agradesé maestronan pa e manera ku nan por a pasa dor di e lès i e kurashá nos kada un ku nos por sigui studia nos lèsnan, asina nos por bin kompartí ku otro i nos risibí e bendishon ku Señor tin pa kada un di nos. Mi ke invitá nos lanta para pa nos terminá ku un palabra di orashon. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Nos ta yama bo danki, Señor, pa un biaha mas, Señor, bo a papia ku nos durante di e lès, Señor. Yuda nos, Señor, ku nos por skohe di bira guereronan di orashon, ku semper nos por tin komunion ku abo, Señor, i abo ta esun ku ta dirigí nos bidanan, Señor. Yuda ku e siman ku ta bai bini aki, Señor, ku nos por studia bo Palabra, bo lès, Señor, ku mas konstansia, ku mas tur dia di nobo, Señor, asina nos por risibí e bendishonnan ku abo tin pa kada un di nos. Keda ku nos, nos ta pidi gradisí den nòmber di Hesus. Amen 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 un de guia mi mi ta bai ki ora nos ke hasi nos kosnan pero Señor mes ta duna nos forsa animo pa e kosnan bai manera Señor ke. Rumannan bon dia y un felis sabat. Kon a bai ke les? Awe meinta Komo ministerio paden i ministerio pafó, Dios tambe ta trahando asina ku su pueblo, no ta bèrdat? Dios ta trahando paden ku nos, anto pa nos por ministrá pafó. Si Dios no traha paden ku nos, nos no por. Ta p'esei nos ta sirbi un Dios grandi, todopoderoso, ku e mes ta guia nos bida. Anto awe meinta Mi ke hasi pregunta. E ta bai fásil, e ta bai a base di e lès. Den e lès nos haña a e parti kaminda Daniel e hòmber fiel den orashon. Awor mi ke pa un persona bisa mi na unda den e historianan, un di e historianan di Daniel òf e bida di Daniel ei A base di e les, bo por a mira e parti misionero. Bo ta bisa, Ate aki e kos ku Dios a konvensé Daniel kuné ku nos tin ku hasi. Unda? Tin un persona? Tuwene pa ku e mic pa yuda mi un rato asina. Un persona? Si, bini lanti no manta. Si. Si ami no ta hera ta para skibí asta den. Prizon Daniel tabatabata kombertí hendenan. Esei ta loke ku ami a mira skibí. Por ta ta kos robes, No, no, tambe e mi ta ta robes. rèspèt. E ta robes. E ta bon. Amèn, ta bèrdat rumannan? Amèn. Daniel tabata ta prediká den prizòn? E tabata hasi orashon den prizòn? Amèn. E tabata hasié. E ta bon, bròdu. Kiko mas? A base di e orashon, kiko mas nos por bisa? Tin un ruman mas? Tin un ruman mas? Bin, ruman Irene. Kon nos por bira e parti mishonero den e bida di Daniel di di orashon ei? Sí, Daniel a stima hende, el a stima e pueblo. Ora ku el a baha for di seru, el a mira ku e pueblo a traha un bisé di oro. El a bisa e pueblo, Boso a pe. Moises, sorry, Moises. El a bisa. Ah, di Daniel promé, ok. Di Daniel promé. Bo di algu di Daniel? Bo di algu di Daniel? Di Daniel promé. Tin ruman ku por kompartí ku nos? Di Daniel promé. Kaba di ta bai ku di Moises. Sí, Richinel? E parti di orashon di Daniel ei. Ora ku e rei Nabukodonosor ta tin problema pa komprendé e asuntu di su soño, anto ku Daniel a tende ku si nan no por interpretá e soño, e ta laga mata tur hende, tantu Daniel komo su hendenan mes. Tur. Anto ora Daniel a hasi orashon, e tabata un orashon intersesor, meskos ku Moises tambe ta hasi orashon intersesor, pa asina e por a salba no solamente su bida egoistamente, pero salba asta esnan ku ta forma parti di e rei Nabukodonosor. Amen. Anto einanan, einanan bo por a mira ku ora nan a bin seka Daniel, no, Kòrda bon, ta sabionan a bin serka Daniel, ta bèrdat? Ora nan a bin serka Daniel, e no, kiko ta para nan dilanti? Morto! Anto kiko nan a bisa? Kiko nan a bisa promé ku nan a bin serka Daniel? Ora e rei a bisa nan, Tende un kos aki, no, e soño ku mi a soña, no, mi no ta kòrd'é, anto bosan tin ku bisa mi kiko mi a soña, anto bosan tin ku splika mi tambe kiko e soño ta nifiká. E nan a puntra e rei ku ta loko rei ta. Ta kiko esaki ta? Anto e rei di ku nan wak aki, keda ketu. Si bosnan no bisa mi, mi ta mata bosnan tur. Bosan niun no meresé di biba mas si bosan no por bisa mi esei. E sabionan ku e mágikonan nan a bira nervioso, pasobra awor morto ta pará nan dilanti ku tur nan kapasidat, nan sabiduria, nan inteligensia, nada nan tabata ta sirbi. Un hòmber a bisa, kiko el a bisa? Bai na iglesia adventista den Sacamachi weg ei. Bai buska guereronan ei den nan. Bai buska e hombernan di Dios ei den nan. Esunnan ku ta resa, ku ta bisa milager ta sosodé. Bai buska e homber di Dios ei. Nan a bai buska Daniel. Ora nan a bai buska Daniel, Daniel di ku nan, Konta mi kiko a pasa. Ku nan a konta Daniel tur kos, Daniel di ku nan, Kon mi por sa? Kon mi por sa? Nan a keda wowo abrí ta wak Daniel. Daniel di ku nan, Tende ki un kos mi sa, Humano no por sa e soño aki, pero e Dios ku mi ta sirbi, e Dios grandi di shelu ei, e sí por bisa mi kiko e soño ei ta. Duna mi tres dia, mi ta bai. I asina Daniel a hasi. Ora nan bin serka nos, bin bisa nos resa pa milager, pa komprondementu bini na mente, pa bida yega, mi ke bida eterno, kon mi ta hasi añele? Ku nos bai na nos Dios, manera Dios a iluminá Daniel, asina lo e luminá nos, pa mustra nos kiko ta e palabra ku bo tin ku bisa. Tin hende ta bisa, Mi no sa ki mi tin ku bisa, mi no sa unda mi tin ku kuminsá, mi no sa kon mi tin ku kuminsá. Daniel a kuminsá bisa nan, Alabá sea e Dios grandi di shelu ku mi ta sirbi ei. El a alabá Dios, engrandesé Dios. Kaba el a duna nan e kontesta i e splikashon. Señor un ke pa e pa nos engrandesé nos mes. No, ta ami a splik'é. No, ta ami a bin ku nan. E no ta di mi nan ta. No. Señor ke pa nos engrandesé e Dios ku nos ta sirbi, e kapasidat ku e tin, e milager ku e por hasi. Anto duna na ser humanonan pa nan por risibí salbashon i bida eterno. Ta p'esei e lès ta bisa ta tremendo, Señor ta pone ku nos ta muher i hòmbernan ku ta habri nos kurason, entreg'é na Dios, pa Dios drenta, duna nos forsa, sabiduria, inteligensia, Tur kos ta pa trese otronan na Señor anto pa nos bai kas. N ta bèrdat, rumannan? E wak mi ora pasa. Anto e di dos ta e Moises. E Moises, ruman Irene, bo ke bini dilanti awor? E Moises ta laga un hende so papia, bini, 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 pasobra mi minita kore. Moises, kon nos por mira e parti misionero den e relato di Moises? Sí, ora ku Moises a baha fo'i seru, el a mira kon e pueblo a traha un bisé di oro. Anto Dios a bisa ku Dios ta bai kaba ku e pueblo ei. Anto Moises a bisa, Dios, si bo kaba ku e pueblo, kita mi nòmber for di e buki di bida. Ma Moises a stima e pueblo, tabata su deseo pa Dios salba e pueblo tambe. Amen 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 esei ta berdad dikon dikon m'a puntra den klas awe dikon no asina aki m'a puntra Si bo bira manera Eliseo, ku Dios ke tuma bo for di e mundu aki. Pasobra bo ta bo a bira asina santu, asina konsagrá na Dios, ku bo ta hasi orashon, ku bo ta kla. Ken ke bai? Ken ke bai? Ken ke bai? Bai awoki. No, bo so, tur hende no. Bo so. Bo so. Bo so ke bai awoki? Bo ta bai shelu numa? Ey, un arimento a kuminsá, wak ken ke bai? Pasobra wak ora bo bai for di e mundu mal aki bo no tei mas. Pero wak ki Moises a bisa ora Dios a bis'é, Mi ta mata e pueblo, duna bo henter un generashon otro. Moises por a bisa sí, pero Moises no a bisa sí. Bo sa dikon? Ken tabata ta den Moises? Ken tabata guia e hòmber ei? Hesus tabata gui'é. Anto ora Hesus ta guia bo den bo kurason, bo tin bo tin kurason, Dios tin kurason pa mata nos? E por a mata nos, likidá nos for di e mundu aki, krea otro? No! Moises tabatin e spiritu di Dios den dje, e spiritu di stima hende, di stima otro. Ta p'esei ora ku nos tin e spiritu di Dios, ora bo boutisá, bo entregá tur bo bida na Kristu, bo ta kuminsá stima hende. E ta outomátikamente bo ta kuminsá papia ku hende, yuda, konta, biba ku hende. Pa bo trese nan na Dios, pa nan tambe haña salbashon. Moises di, No, mi ke p'e pueblo ei. Anto e Dios Todopoderoso a hari, el a bisa Moises, Así sea kumplí, así sea kumplí. Lo mi duna nan oportunidat. Dios ta bisa nos awe, nos tambe, guereronan di orashon, guerero bo ta ku ta guererá na Dios. Bo tin ku guererá pa bo rumannan. Bo tin ku guererá pa bo bisiñanan. Ora nan bin konta bo un problema, ora nan bin konta bo nan ansiedatnan, no ta pa bo bai konta otro, un ta pa bo bai hasi redu, ta pa bo bai guererá na Dios pa Dios yud'ele, pa Dios san'ele, pa Dios tres'ele serka Señor. Señor ke pa nos ta guereronan di Dios pa trese otronan serka Señor. Nos a wak ke palabra bisa siman pasá? E palabra di Dios ku sali for di bo boka ku bai lo no bolbe bèk bashí. te ora ku e kumpli ku e meta òf e mishon ku Dios a pone p'e. Kmen Señor tin mester di abo, ami, nos tur pa nos guererá huntu kuné i trese otronan, anto ora shelu habri nos lo grita, Awor sí, nos tur lo ke bai kas ku Señor. Dios bendishoná nos ku nos keda ta guereronan di Señor. Un felis meinta, un felis sabat na kada un di rumannan presente. Nos keda pidi ruman su atenshon pa e promé lesamentu di traspaso di miembresia. Esaki lo ta e promé lesamentu di traspaso di Hermana Ashanti Grenville ta pidi traspaso di su miembresia fo'i Iglesia di Montaña pa Iglesia di Muizenberg. Esaki tabata e promé lesamentu i nos ta kontinuá ku e di dos lesamentu awe di traspaso di miembresia di dos hermana. Hermana Amarilis Maduro ta pidi traspaso di su miembresia fo'i Iglesia di Flip pa Iglesia di Montaña i Hermana Silva Rogers ta pidi traspaso di su miembresia fo'i Iglesia di Montaña pa Iglesia di Barbuquet. Awe meinta nos ta tende e lesamentunan. Nos ta tin e hermana ariba sinta akinan. Ah, e hermana aki. Hermana, bon dia, felis sabat. Nos a topa otro den Punda. Tabata dushi, tabata dushi den Punda. Si, awe meinta nos ta bai na e di dos lesamentu ku e hermana aki su nomber di Iglesia di Flip Pa Iglesia di Montaña. Tin apoyo awe-meinta pa e lesamentu? Tin apoyo? Ok. Tur ku ta na fabor pa e hermana aki sali for di Iglesia di Flip pa Iglesia di Montaña? Ok. Ok, e ta vota. Hermana, bon bini den Iglesia di Montaña. Anto e otro ta? No ripiti atrobe? Hermana Silvia Roger di Iglesia di Montaña pa Iglesia di Barbuquet. Tin apoyo awe minta pa e dos nombernan ei tambe? Uhum. Tur ku ta na fabor pa Hermana Roger sali fo'i di Iglesia di Montaña, di Iglesia di Montaña pa Iglesia di Barbuquet. Ok, tambe ta votá ku bon Dios lo bendishoná su iglesia. Nos ta sigui ku nos anunsionan. Awe tardi, nuebe di mei, nos Club di Aventurero i Padvinder ta kontinuá di sinku or pa shet or. Mañan ku Dios ke lo no tin e Club di Padvinder i Aventurero. Nos kier a invitá tur nos aventureronan, padvindernan, guia mayor, mayornan i henter iglesia pa bin i i disfrutá di e programa di Dia di Aventurero. Esaki lo ta akinan na iglesia djasabra djeseis di mei i e orario lo ta di nuebor pa djesdosor. Salida selebrashon di Dia di Aventurero, esaki lo ta e djadumingu djeshete di mei. E lugá lo ta na Verkeerspark for di dos or pa seis or. E bistuario lo ta e werkuniform bèrdè i e kosto tres florin. Bini ku bo baiskel òf stèp algu pa kore. Nos Club di Liderazgo Hubenil tambe lo kontinuá djamars 12 di mei akinan na iglesia for di kuarto pasá di shete pa kuarto pasá di nuebe di anochi. Lo bai tin tambe e Konekshon Bíbliko di kual e aventurero, padvinder i un hóben lo bai partisipá, di kual nan mester lesa e buki di Daniel i tambe Profeta i Rei. Pa ku esaki tin algun fechanan Di e kompetensianan ku lo ta 29 di ougùstùs 2026 na nivel di Asosiashon Kòrsou, 26 di sèptèmber na nivel di Union Karibe Hulandes i esun ku gana lo bai na e sun di Divishon Interamerikano ku lo ta 21 di novèmber. Proyekto di renovashon di iglesia. Laga nos traha huntu pa mehorá e kas di Dios. Di parti di e tesorera di iglesia, p'e aña aki nos ke realisá un proyekto di wc pa yega na un suma di 30 mil florin. Ku fe i yudansa di kada ruman di iglesia nos lo realisá esaki. Nos kier pidi kada famia ku por koperá ku treshen florin i nos kier pidi kada ruman individual ku por koperá ku 150. Ta nos huntu lo por realisá esaki i drecha nos iglesia su wc ora nos ta fiel na Dios tur kos por den Kristu. Tambe nos kier a rekordá dia 31 di mei ku lo bai tin un dia di famia. Esaki lo ta na Asiento Rustenburg, organisá pa Asosiashon di Kòrsou. I pa ku e dia aki lo lo tin un Pa ku e dia aki lo tin un QR code ku por registrá riba dje. Nan lo manda esaki den app di anunsio pa tur esnan ku tur famia ku loke bai esaki lo por registrá via QR code. Kids Disaster Preparedness Exposure 2026. Esaki ta un programa di ADRA Kòrsou i Ministerio Infantil i di Adolesente. E programa aki lo bai tin informashonnan tokante di seguridat di kandela, meteo, búskeda i reskate, teremoto i inundashon, survival kit, scavenger hunt. Esaki lo tuma lugá na SDI 24 di mei di mitari 10 di meinta pa 12 or di mèrdia. Tambe nos kier a kòrda riba e Kongreso di Disipel Kreativo ku lo tuma lugá akinan na Kòrsou e aña aki. E kosto lo ta 125 florin di 19 pa 17 pa 19 di yüli na SDI. Pa esnan ku lo ke partisipá ainda tin tempu ku por registrá. Despues di 30 di mei lo no por registrá mas. Masha danki. Salmo 133 versíkulo 1 i 3 ta bisa, Ki dushi ta ora rumannan reuní huntu, pasobra einan Dios ta derama su bendishon di bida eterna. Ora David a tende esaki, el a bisa den Salmo 122, Mi tabata kontentu ora nan a bisa mi, Laga nos ban kas di Señor. I awe minte mi ta kere ta konta pa ami i abo tambe. Ora nos ta tende ki dushi ta ora rumannan reuni huntu den kas di Dios, nos lo bini akinan so Dios lo derama su bendishon riba kada un di nos. I nos tambe lo bisa, Mi ta kontentu ku nan a bisa mi, Laga nos ban kas di Dios awe minta. Ke palabranan aki mi ke duna boso kada un bon bini den kas di Dios. Sabi ku manera semper ta bisa, e kas di Dios ta nos kas, kaminda nos ta traha sperando riba e pronto binida di Señor Hesus. Dios bendishoná nos tur aki presente, tantu nos rumannan di iglesia, nos rumannan di otro iglesia i tambe nos amigunan bishitante ku a skohe pa ta ku nos awe meinta. Sigui disfrutá di tur e bendishonnan ku Dios tin pa kada un di nos. Dios bendishoná nos grandemente. Bon, nes momentonan aki, Dios ta spera di ami i abo ku nos lo kooperá generosamente, kaminda nos ta bai devolvé na Dios loke ta pertenesé na dje. E diesmo i ofrenda pa su kas por ta yen, asina nos por prepará otronan pa e pronto binida di Hesus i ku nos tambe por drenta den su Reino. Nos pidi diákononan pa nan por pasa i rekogé diesmo i ofrendanan. Amèn. Dos trahadó humanitario a papia te lat di anochi na Katmandu, Nepal. Djis nan kier a sa kon ta ku otro despues di hopi aña leu for di otro. Pero tambe nan no kier a bai drumi. E sakudimentu normal despues di un temblor ainda tabata sakudí nan hotel kual ya tabatin algun daño. Simon i Julian a pasa hopi aña na Nepal trahando riba proyektonan humanitario ku ADRA. Djis 48 ora despues di un temblor enorme a dal, matando 9000 hende i leshoná mas ku 22.000, a yama nan bèk pa sostené akshonnan di emergensia di ADRA. Ku dékadanan di eksperensia konfiabel, mayoria biaha ADRA ta un di e proménan ku ta respondé ora desaster dal, sea ta na Nepal, Haiti, Filipinas, Sudan òf asta den bo propio pais. Pero tòg, asta pa trahadónan entrená, e karga emoshonal ta pisá. E anochi ei, Julián tabata sinti abrumá pa e sufrimentu rondó di nan. El a bira na Simon pa sabiduria, i Simon a kontestá, Julián, ora nos realisá ku nos no por yuda tur hende den nesesidat, nos mester hasi pa unu loke nos ta deseá di hasi pa tur. Hopi di nos ta sinti e mesun kos. Nos ta deseá di por a yuda tur hende afektá pa desaster, hamber i konfliktonan. Nos no por hasié nos so, nos niun no por. Pero nos por hasi pa unu loke nos ta deseá di por a hasi pa tur. E sistema di diesmo i ofrenda di Iglesia Adventista di Shete Dia ta permití nos pa kolaborá den Dios su mishon mundial. Nos so, nos regalo lo mustra insignifikante. Huntu, nan por kambia bidanan. Si bo teritorio ta sigui e plan di ofrenda kombiná, un porshon di bo ofrenda sistemátiko i regular no asigná ta sostené kaba e fondo di alivio den desaster i hamber. Pero, si mas ayá di bo diesmo i ofrenda di promesa bo ta sinti pa hasi mas, bo por duna dirèkt na e fondo di alivio di desaster i hamber manehá pa ADRA. Bo sosten ta yuda ADRA keda un first responder, tresiendo speransa, sanashon i yudansa práktiko pa esnan mas vulnerabel. Miéntras nos ta bira sosio di Dios den tempu di krísis, laga nos pone nos mes último i Dios promé. Nos teksto di Beibel awe ta Mateo seis, 19 pa 21, ku ta bisa, No montoná tesoro pa boso mes riba tera, kaminda mòt i frustu ta destruí nan, i kaminda ladron ta kibra drenta i hòrta. Ma montoná tesoro pa boso mes den shelu, kaminda no ni mòt ni frustru No ta destruí nan, i kaminda ladron no por kibra, drenta ni hòrta, pasobra kaminda boso tesoro ta, einan boso kurason tambe ta. Mi rumannan, nos ta bai lanta para n'e momentunan aki. Nos ta bai kanta nos kantika di orashon. O skucha, Señor, mi orashon i konsiderá mi pensamentu. Nos tur huntu kantando. O skucha, Señor, mi orashon. O si konsiderá. Konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon. Pone atenshon na mi klamor. Mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Den mainta tende mi bos. Rumannan tur, for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo. un palabra di orashon. Tata Santu den alturanan di shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata, nos ta yama bo awe mehinta danki. Danki ku bo a lanta nos mahinta, Tata. Danki pa a laga nos bini bo kas santu pa nos por adorá i glorifiká bo nòmber santu, o Señor. Tata, nos kier a gradisí bo tambe. Yama bo danki pa a bendishoná kada mama awe mahinta ku nan yunan ku ta kuida pa nan o Tata Santu. Nos ta yama bo danki pa kada kos ku bo ta hasi kada dia di nobo den nos bida o Señor. Keda ku nos Tata Santu, larga nos por disfrutá di e dia di djawe. Laga nos ta pidi bo tambe pa esun ku ta bai trese e palabra Tata Santu, pa abo por guiele den e programa pa e por pa nos tur por komprondé i laga nos biba loke nos Ta siña a Tata Santu, nos ta gradisí Bo pa e diesmo i e ofrenda tambe, o Señor. Abo proevé tambe pa kada un ku a trese nan diesmo i ofrenda, i bendishoná esunnan tambe ku no a trese pa otro bianan tambe tin pa trese. Tuma e kontròl awe, Tata Santu. Larga ku kada un di nos por disfrutá di e mahinta aki. Nos ta pidi, nos ta roga den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos por sinta. Salmo 139, 23 i 24 Nos tur huntu. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Amèn. Mi rumannan, digno e Lamchi ta, digno e ta ku el a wòrdu krusifiká, ku awe ami ku bo por tin bida. Ta bèrdat? Nos ta ban kanta e kantika aki awe meinta. Nos ta bisa, Danki p'e krus, Dios. Danki p'e preis pagá. Bo a karga nos piká pa salba nos, pa bo grasia i amor. Laga nos ban kant'é. Nos tur cantando. Danki pa e cruz, Dios. Danki pa e prijs paga. Bo a carga nos pica pa salba nos. Pa bo gracia i Oh, danki pa bo amor. Danki pa bo amor, Dios. Manipia namora. Den bo sanger laba nos i duna nos di bo gracia i Nos ta ban canta bisa, Digno e Lamchi ta. Digno e Lamchi ta. Digno pa alabá. Nos ta duna bo tur honor. Victoria ta di bo. Oh, haltu i exaltá. Haltu i exaltá. Cristo e Yu di Dios. Tesoro di shelu crucificá. Digno e Lamchi ta. Digno e Lamchi ta. Nos ta mambia mas. Danki pa e cruz. Danki pa e cruz, Dios. Danki pa e prijs paga. Bo a carga nos pica. kanta e koro mia mas. Digno e lamchi ta. Laga mi tene ku kanta. Kante pa mi tene. Digno e. Nos si nos ta duna honor. Altu i eksaltá. Altu i eksaltá. Cristo e Yu di Dios, tesoro di shelu krusifiká. Amen. Mi rumannan, digno e lamchi ta. Anto bera? Digno pa wòrdu alabá. Bo ta konfia Señor aminta? Di bèrdat bo ta konfia Señor aminta? Ok, bo sabe kante kante ku ta bisa mi ta konfia Señor kada dia mas. Anke problema, anke tormenta bini, nos ta sigui konfia Señor kada dia mas. Si bo ta sinti bo fadá, ki nos hasi? Konfia Señor kada dia mas. Oke, nos tur kantando. Mi ta konfiando Señor kada dia mas. Bo ta konfia Señor? Mi ta konfiando Señor, mi por kanta pa. Aunke problema bin. Aunke problemanan bin den mi kaminda. Mi ta confiando Señor, E lo no faya. Oh, e tu amigo fiel. E tu amigo fiel. Si hopi fiel. Mi por tin sigur. E semper lo te. Aunke problema bin. Aunke problemanan bin. Den mi caminda mi ta confiando Señor, E lo no faya. Mi ta confiando, mi ta confiando Señor, den caminda smal. Mi ta confiando Señor, un amistad ta. Bida ta duru tin bia. Bo ta sinti fada? Mi fada. Mi ta confiando Señor, tur cos lo ta cla. Oh, e tu amigo fiel. E tu amigo fiel. Si hopi fiel. Mi por tin sigur e semper lo te. Si bida ta duru tin ya i mi ta sinti fada, mi ta konfiando Señor, tur kos lo ta kla. Oh, mi ta konfiando. Confiando Señor den tur mi pruebanan. Mi ta confiando Señor pa mi salvacion. Aunke tormenta na bin y mi no tin forsa mas. Mi ta confiando Señor, E lo guia mi. Laga mi tene cu canta E tu amigo fiel. Semper e lo tei. fin. Aunke tormenta bin. Aunke tormenta na bin i mi no tin forsa mas, mi ta konfiando Señor, E lo guia mi. Nos a termina. Mi ta konfiando Señor, E lo protehá. Di awor en adelante ki nos ta hasi? Tribulashon bin ki nos ta hasi? Tormenta bin ki nos ta hasi? Konfia Señor. Na e momentunan aki mi ke mi ke a pidi lanta para. Nos ta ban den nos versíkulo di meditashon awe-meinta. Nos versíkulo di meditashon awe-meinta nos ta haña den Mateo bintidos, versíkulo unu te ku kuater. Mateo bintidos, versíkulo unu te ku kuater. E ta bisa lo siguiente, Hesus a kontestá i a bolbe papia ku nan den parábola, bisando, E Reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku a tene un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. Versíkulo tres, I el a manda su esklabonan yama esnan ku a wòrdu invitá na e fiesta di kasamentu, ma nan no kier a bin. Versíkulo kuater, I el a bolbe manda otro esklabonan, bisando, Bisa esnan ku a wòrdu invitá, Mira, mi a prepará mi kuminda, mi bueynan i mi bestianan gòrdá tur ta matá. Kaba, nan ta matá kaba. I tur kos ta kla. Bin na e fiesta di kasamentu. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur cantando. Prepara mi pa mi ta un santuario puro y santo pa bo. Gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Prepara mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Santuario bibu pa bo. Momentonan aki nos ta bai den un palabra di orashon. Tur ku por hinka rudia, laga nos hinka esaki reverentemente. Nos ta resa. Nos bon Dios ku ta mora den alturanan di shelu, ku bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata, un biaha mas nos a bini den bo kas di orashon. Asina, Señor Dios, huntu nos por adorá bo den spiritu i den bèrdat. Na promé lugar, Señor, mi ta pidi bo laba nos kada un akinan den sanger di Cristo, asina e orashon di interseshon aki por yega na bo trono di grasia. Tata Santu, danki, Señor Dios, pa henter e siman bo a kuida pa nos, i nos a bini huntu riba bo sabat, Señor Dios, pa glorifiká bo nòmber, pasobra ta bo so, Señor, meresé onra i gloria. Tata Santu, nos ta yama Bo danki, Señor Dios, pa e desimo i ofrenda ku a wòrdu rekohé. Bendishoná tur e mannan ku por a tira esaki, i esnan ku no ta tin di bendishoná na e mesun manera. Amén. Nos ta resa orashon speshal pa nos predikadó awe mehinta. Tata Santu, mi sa ku durante siman el a kome ku Bo, el a sinta na mesa ku Bo pa papia kuné, Señor Dios, i mi sa ku e loke ku e ta bin presentá no ta di dje mes, pero abo ku ke papia ku kada un di nos. Habri nos kurasonnan pa risibí Bo Palabra, Señor Dios, pa nos por bai yená ku e Palabra di tal manera ku nos por konta otronan di Bo amor ku Bo tin pa nos. Señor, mi sabi ku nos ta bibando den e último dianan. Laga, Señor Dios, ku nos kurason ta reseptivo pa risibí e Palabra. Tuma e Palabra, no bai kas kuné, keda kuné, pero, Señor, kompartí e Palabra, Señor, asina nos por krese spiritualmente. Danki pa skucha orashon humilde aki i danki pa tur ruman ku ta aki. Señor, tin ruman tambe ku mi no ta mira, pero permití, Señor Dios, ku unda ku nan ta, ku bo grasia kompañá nan. Keda ku kada un di nos. Nos ta pidi e orashon aki humildemente ku gradisimentu, den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Cristo a paga tur, anto nos ta debe tur na dje. Anto mi ta imaginá kon Dios a pone shelu ariba abou pa e por salba ami i abo. Ningun strea ta bria, ni e shelu no ta blou. E mundu a yena ku algu straño i nobo. E nubianan den shelu a bira skur, e angelnan a baka bes. I riba e dia ei tur kos a bira skur, pasó e Yu di Dios a muri na e krus. O mi Kristu a paga tur riba e krus di Kalvario. O mi Cristo, a paga tur. Dios a pone cielo ariba abou pa salba mi. El a carga mi pica pa mi por ta limpia y duna su bida pa mi por haña paz. Den e hofi di Getsemani, Hesus a yora y di lag'e pasa mi bai. El a bai n'e cruz pa un pecador man'e mi. O mi Cristo, a paga tur riba e cruz di Calvario. O mi Cristo, a paga tur. Dios a pone cielo ariba abou pa salba mi. E solo a sali caminda Hesus a lanta un vencedor, victoria. Un campeon, el a paga tur e prijs, tur e prijs. Cristo a paga tur, tur. Dios a pone shelu ariba abou pa salba mi. Oh mi Cristo a paga tur. Riba e cruz di Calvario. Oh mi Cristo a paga tur. Dios a pone shelu ariba abou pa salba mi. Dios a pone shelu ariba abou pa salba mi. Dios a pone shelu ariba abou pa salba mi. Cristo a paga tur. Cristo a paga tur. Amen. Señor a pone shelu ariba bou pa paga e prijs pa bo. Amen, amen. N'e momentonan aki nos ta, promé ku mi introdusí e predikadó, nos ta gradisí e rumannan aki pa nan bunita speshal na onra i gloria di Dios su santu nòmber. N'e momentonan aki nos bai den e Palabra di Dios i Señor a skohe awe meinta nos promé ansiano pa trese e Palabra. Dun'é tur bo atenshon awe meinta. Mi rumannan i amigunan presente, bon dia. Feliz Sabbat. God is good. And all the time. Bo sabi ku awe mainta nan a buta mi riba e lista pa prediká pa dia di mama. Riba dia di mama nan a pone mi pa prediká awe mainta. Pero Señor ta bon. Nos tin un tema sumamente importante. Ban ku mi den un nos lectura bíblica un ratu pa nos kòrtiku. Ban ku mi. Mateo kapítulo 22, versíkulo un te kuater. Versíkulo 20. Mateo capítulo 22, Testamento. Angelo, por ah. Danki, brother. Nos ta kla, rumannan? Sí, nos tin e tekst? Ok. E ta bisa lo siguiente. I Hesus a kontestá i a bolbe papia ku nan den palabra, bisando, E Reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku a tene un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. I el a manda su esklabonan yama esnan ku a wòrdu invitá na e fiesta di kasamentu, pa nan no ker a bin, nan no ker a bin. I a bolbe manda otro esklabonan bisando, Esnan ku a wòrdu invitá, mira nan, mira, i esnan ku a wòrdu invitá, mira mi prepará mi kuminda, mi a prepará mi kuminda, aha, mi buenan ta ta kla, gordo, tur a wòrdu matá kaba, i tur kos ta kla, bin na e fiesta di kasamentu. Ma nan no a hasi kaso i a sigui nan kaminda, un pa su kunuku, otro pa su nogoshi. Mi rumannan, ora nos mira e versíkulonan aki, e inspirashon di Elena White ta duna nos algu otro i mesun splikashon di e tekstnan ku nos a kaba resa, mas profundo di esaki. Ta asina ku e rei a prepará un fiesta pa su yu hòmber. E rei aki ta representá Hesus. El a hasi un fiesta i el a invitá e hendenan pa bin na e fiesta. Tur kos tabata kla. Tur kos tabata na òrdu. Tur kuminda tabata tei, tur kos tabata kla i asta un paña pa bisti pa bin na e kasamentu aki tabata kla, prepará. Tur hende mester a bisti e paña ei speshal aki pa bin na e fiesta. Aki ratu mi ta bai splika bo dikon. Ora tur kos tabata kla i pa e fiesta kuminsá, tur hende un dado momento tabata tei. Tur e invitadonan ku Hesus a invitá tabata tei presente. Esnan ku a bin, tin algun ku a keda sin bini. Anto e ora ei e fiesta a kuminsá. Hendenan tabata sinta na mesa, i un dado momento tur kos tabata bai yendo bon. Tur kos tabata bai den gran forma. Tur hende ta sintá, ta komiendo, ta disfrutando, ta kombersando. Anto un dado momento, mi rumannan, mi ke bisa bo un dado momento masha speshal mes. Esun ku a organisá e fiesta ei di kasamentu a disidí un ratu di sali bin pafó pa wak kon esnan invitá ta gosando, ta disfrutando, ta kombersando i ta disfrutando di tur lokual ku tin na nan alkanse e momentu ei. Den un ratu, el a yega un sierto kaminda den un di e mesanan. I pa su sorpresa, pa su sorpresa, mi kerido rumannan, tabatin un persona ku no tabatin e paña di kasamentu bistí. Elena White ta splika nos un dado momento ku e hòmber tabata sa bon bon ku e mester a bisti e paña ei. A dame un rato sin biso. Mi garganta ta seka. Masha danki pa boso pasenshi. E invitado ei tabata sa pa e bini na e fiesta ei e mester bisti paña. Pero el a disidí di bisti su propio pañanan. Su propio pañanan el a disidí di bisti. Anto e no tabata agradabel pa e rei. Dispensa mi rumannan. I un dado momento el a yega serka e hòmber sint'ei, el a bis'é, Dikon bo no a bisti e paña prepará pa e okashon aki? Dikon? I el a manda su esklabonan mesora, su sirbidornan, pa mara e gai aki, e invitado aki desobedesido ei, mar'é ku man ku pia i but'é pafó. Bo sa ki tabatin pafó? Pafó tabatin skuridat. Pafó tabatin problemanan difísil, òf mihó bisa un forma difisilísimo. E mester a bai pafó pa e fiesta por kontinuá manera debe ser. I di paso, mi kier a bisa boso awe mainta ku e paña speshal aki ku Hesus a prepará pa e fiesta ei tabata e paña di su karakter, e pañanan adekuá ku por duna bo permiso pa drenta i desfrutá na gran manera e fiesta ei. I desfortunadamente e hòmber aki mester a pidi despensa. I nan a but'é pafó. Skucha mi bon awe mainta. E siguiente kos ku nos ta bai hasi ta lo siguiente. Nos ta bai sinta, Angelo kuminsá prepará. Nos ta bai sinta atentamente, ku bon atenshon i skucha e palabranan di un kantika masha speshal en konekshon di e insidente ei. I mira Señor por yuda bo pa por komprondé. E palabranan e ta na ingles. E ta tokante e fiesta di kasamentu. Kaminda e hòmber no a bisti lokual ku e mester a bisti. I wak pa awe mainta, ora nos kaba skucha e palabranan, e melodianan i tur e kosnan ku ta embolokrá den e kantika speshal aki, lo bo bisa di awor aki na dilanti, Lo mi obedesé Señor pa hasi tur lokual E manda mi hasi. Laga nos skuch'El ku atenshon. Angelo. A king prepared a wedding feast for his son. He sent out the call, but many would not come. Some were busy, some turned away, some even mocked and rejected that day. Some seized his servants, treated them shamefully, even destroyed those sent with mercy. So judgment came upon that place, yet still went forth the call of grace. So the word went out to the streets instead, to the broken, the poor, the overlooked and left. Come to the wedding, the table is set, and the house was filled with every guest. Both evil and good were gathered in, not by merit, nor freed from sin. They came as they were when the call was heard, responding to the gracious word. The door stood open, the call was wide, and many entered and sat inside. But when the king came in to see his guests, he looked through the room and paused at one. A man was there with no wedding garment, standing as though nothing was wrong. Friend, how did you come in here without a garment prepared for this place? The man stood silent without an answer, nothing to say, no words to raise. Where is your garment? Where is your garment? You came to the feast. Where is your garment? Oh, call to the table, yet unchanged within. Where is your garment? Near to the joy, but still in your sin. Where is your garment? Then the king spoke, and the room grew still. Bind him hand and foot, the command was clear. Take him away from the light of this place. Cast him outside where there's sorrow and fear. There will be weeping, there will be loss. Where light is gone and hope is cut off, not for coming, but refusing the grace that would have clothed him in righteousness. Where is your garment? Where is your garment? You heard the call. Where is your garment? Where is your garment? Grace was extended, yet you stood your own. Where is your garment? Invited in, but not transformed. Where is your garment? Many are called, the invitation is wide, but few are chosen. Few abide. It's not just entering, it's being made new, receiving what heaven has given to you. The garment is given, not earned by hand, not bought by effort. effort not claimed by man, it is received by faith that lives. A life transformed by what he gives, clothed in a righteousness not their own, the spotless robe of Christ alone. So when the King comes and looks through the room, will you be ready or standing presumed? Called to the feast, don't stand alone, be covered in what he has freely shown. Where is your garment? Where is your garment? The king is searching. Where is your garment? Where, where is your garment? Grace has provided. Don't stand alone. Where is your garment? Clothed in his righteousness. Now you are Amen. Nos ta komprondé? Ora Hesus a hasi un invitashon na bo, mi ruman. Ora Hesus yama, yama bo na bo kurason. Bo a skucha Hesus papia ku bo. El a duna bo un invitashon. Mi ke ta huntu ku bo, pero bo tin mester mi hustisia. Bo tin mester di mi den bo bida. Bo no por sigui ta riba bo mes. Bo no por. Bo no por drenta den mi reino ku bo propio hustisia, bo propio obranan, bo kosnan ku bo ta pensa ku ta útil pa drenta kuné. Un paña speshal. Semper mi no tin e huntu ku mi awor aki. Ma bo kere e awa lo ta oke pero e ta pasa e ta tuma over. Pero mi ta ei, Señor ta bon. Anto e homber ta kere ku mi propio hustisia ta sufisiente. Anto Dios a mustra no, m'a prepara un paña speshal pa tur e invitadonan. Pa nan por ta adekuadamente bistí, pa nan ta apropiá, pa nan ta vota ku ta ekselente i bon pa ta den e fiesta ei. Ningun otro ku otro paña no por ta den e fiesta, mi ruman. Nos tin por obedesé na lokual Señor ta deseá di nos. Nos tin por obedesé pasobra E sa e mehor. Anto si nos keda sin bistié, lo ta pafó bo tin bo keda. Pafó! Anto esei nos no ke. Ki tristu e ta pa bini ku un otro paña, an finalmente bo ta haña nan bo mará bo ku pia, ku man i buta bo pafó den skuridat. Nos no ke e kos aki. Òf no, mi ruman? Nos no ke. Pues anto e úniko kos ku a keda nos di obedesé Señor di lokual e ta bisando na nos. Nos tin mester di su hustisia pa nos por sigui biba, pa nos por sigui biba rekto, pa nos por sigui obedesiendo i pa hiba otronan na Kristu Hesus pa salbashon eterno. Esei ta e plan di Dios. Mi kerido rumannan, no lubida esaki. Keda semper bai obedesiendo lokual Señor ta bisa, loke su sirbidornan ta bisa, Loke su organisadornan ta bisa pa keda firme na Hesus, pasobra kedando ku Hesus, kedando di lokual Hesus ta ofresé, bo no tin pèrdida. Bo bo por pèrdè nada. Simplemente obedesé, Señor sabe mehor, mi ta bistié i mi sa mi ta bon i útil i mi ta seya pa salbashon eterno den Kristu Hesus. Esei ta tur lokual ku tin mester. No diskutí palabranan di Dios. No kuestioná loke Dios ta manda bo di hasi. Bo no por mira mas leu ku bo nanishi. Bo no por mira mas leu di mañan. Bo no sa nada di aki ratu. Pues anto tur bo garantia ta den e man di Hesus. Anto ke ki falta anto? Keda semper focus riba Hesus, kua ta e guiador di nos fe. I si nos. I si nos akseptá Hesus su palabranan pa medio di fe E ta bira engendrá den nos, e ta bira parti di nos bida, nos ta gòrda, nos ta gòrda i nos ta kiko? Sperando Kristu Hesus ku un kurason habrí i kla pa biba eternamente ku Hesus, mi ruman. Pa mi no hasi e programa muchu largu, ya nos tin diesdos or kaba, nos ta bai den e siguiente, e siguiente kantika. Jacob's ladder. Jacob left with nothing but the road before him. Running from the place he used to call home. No voice left behind him, no hand to guide him, just silence and the weight of being alone. The sun went down and the night grew heavy. No shelter there, no place to stay. Jacob found a stone and laid his head on it, a pillow on the ground where he would lay. Jacob's ladder, Jacob's ladder, Jacob's ladder, oh, Jacob's ladder. No comfort, no familiar voices, no one near to say his name. Just open sky and the earth beneath it, and a heart that didn't know where it belonged again. But in that place where he felt forgotten, where distance cut him deep inside, heaven opened where Jacob was lying and pulled eternity right to his side. There was a ladder reaching from earth to heaven, angels moving up and down. What seemed like the loneliest moment became holy ground. Jacob's ladder, Jacob's ladder, Jacob's ladder, oh, Jacob's ladder. Heaven is closer than your pain, closer than the tears you hide. When the world feels far and empty, heaven is standing by your side. Even with a stone for a pillow, even when you feel alone, God can turn your darkest moment into a place He calls His own. Jacob's ladder, Jacob's ladder, Jacob's ladder, oh, Jacob's ladder. It is not where you are that matters. It is who is there with you that matters. There are nights the rich and powerful cannot sleep. Though they have everything, they cannot buy rest or dreams. But Jacob, with a stone beneath his head, could sleep in peace and see what heaven said. Jacob's ladder, Jacob's ladder, Jacob's ladder. And the voice of God came down and spoke to Jacob, not from distance, not from far. I am with you and will watch over you wherever you go, and I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done what I have promised you. Not when you're strong, not when you're settled, not when everything is right, but in the middle of your running, in the uncertainty of night, are you far from those who love you, feeling lost with no way through? There's a ladder still extended, heaven reaching down to you. Oh, Jacob's ladder, Jacob's ladder, Jacob's ladder. Are you lying on your own hard places, trying just to make it through what feels like it feels unknown, because the God of all creation knows exactly where you've gone. When Jacob awoke from his sleep, he thought, Surely the Lord is in this place. And I was not aware of it. Grace had filled that silent space. Jacob's ladder, Jacob's ladder, Jacob's ladder. Oh, Jacob's ladder. Oh, this is none other than the house of God. This is where His presence stays. Where earth meets heaven in a moment. Where grace rewrites your days. Heaven is closer than your pain, closer than the fear inside. When you think you've been abandoned, heaven is still by your side. Jacob's ladder, Jacob's ladder, Jacob's ladder. Even with a stone for a pillow, even when the night is long, God can turn your place of wandering into where you belong. So when you feel cut off and distant, when the road is all you see, remember Jacob in the darkness and what that place can be. Jacob's ladder, Jacob's ladder, Jacob's ladder, Jacob's ladder. There is a ladder still between us, not of stone, not built by hand, but a living way that reaches from your heart to heaven's land. Heaven connects with earth in silence, in the moments no one sees. And the place you thought was empty might be full of destiny. Jacob's ladder, Jacob's ladder, oh, Jacob's ladder. Even here, heaven is near. Amen. Mi rumannan, nos a mira e situashon aki. Un hòmber ku ta sirbi Dios. Un dado momento el a yega na un kaminda ku e mester hasi un transakshon di dianan di trabou pa sierto bestianan ku e mester haña aserka un hòmber ku ta doño di algun bestianan ku yama Laban. Anto ta asina ku kos no a bai bon. Kos no a bai manera el a primerá kos lo a lo ta. Anto un dado momento el a hasi su kos na su manera. Anto el a ripará ku lokual el a hasi no ta bon segun e boluntat di Dios. Anto el a haña su mes awor ta bandoná e lugar di e homber aki. Hui bai. Bai leu pasobra e homber tabata busk'é pa mata. Anto un dado momento, den e e korementu aki, el a kuminsá kansá. Kos a kuminsá torment'é. Kos a bira un manera no agradabel p'e. Anochi a sera i e hòmber no tabata sa, e hòmber ku yama Jakòb, e no tabata sa unda e ta. Pero e mester a sosegá, e mester a drumi pasobra e por a sigui biaha riba pia lat anochi. Anto un dado momento e hòmber a disidí di sinta un kaminda. Den e kaminda ei, mi kerido rumannan, un piedra a wòrdu buta na un sierto kaminda speshal. I e hòmber aki por a pone su kabes abou i drumi, pasobra p'e tur kos a bira banedat. E tabata sa ku E homber ku yama Laban lo ta persiguiendo e pa hañ'é, pa atendé kuné manera e mester ta. Anto e mes tabata tin miedu. Pero den e drumimentu ei, e hòmber a soña algu, el a haña un vishon den soño. Pa e sa ku e no ta bandoná, Dios ta kuné. Mi kerido rumannan, tin bia den nos bida, kosnan teribel ta bin na nos, kosnan ku nos no por hender, kosnan ku nos ta keda desesperá, kosnan ku ta buta nos na punta di lubidá riba Dios. Pero Dios a duna e hòmber aki un soño pa e sa ku mi no a bandoná bo, mi ta ku bo. Anto el a mustra den soño un trapi ku ta bai shelu pa e sa ku trami tramitenan ta wòrdu hasi dia di di tera i shelu, i shelu i tera, i lo mi sostené bo te na final. Esei ta Dios su plan pa su ku yunan. Maske ku nos por a deskuidá, maske ku nos por a faya, pero henter shelu ta na bo banda. Dios ta ku bo, mi ruman. Sigui padilanti. No importa e difikultatnan ku bin, no importa kiko ta tormentá bo mentalmente, lag'e den e man di Señor. E lo tuma over i E lo guia bo na e kaminda ku bo tin mester di kiko? Bo tin mester di sosiegu mentalmente pa bo por sigui sirbi Señor den spiritu i den e bèrdat. Esei ta loke nos ke tok. Sirbi Señor ku henter bo kurason. Obedesele. Hasi lokual ku ta korekto. Hasi lokual ku ta kombiní. Hasi lokual ku ta agradá Dios. E ta bo Kreador. E ta bo Sostenedor. Ora kos tin mester falta di kos, E sa kon ta proveé. Su mente no ta di bo. Bo no sabi kiko Dios ta pensando. I semper sa esaki, Dios no ta bai laga su yunan den e man di enemigu pa semper. Dios ta entrevení, e ta drenta i bisa, Ta basta! Esaki ta mi yu. Mi a entregá mi bida p'e, i mi ta kla pa defend'é. Anto pues anto e momento a yega pa stòp ku e tormento aki i dun'é liberashon pa e por sigui sirbi mi den manera korekto. Esei ta loke Dios ta desea pa abo i mi tambe. Den difikultatnan, mi rumannan, no lubidá ku Señor a pasa muchu mas den esaki pa salba i reskatá abo i ami. E t'ei. E t'ei pa yuda nos i e t'ei pa duna nos tur lokual ku ta nesesario pa avanse di nos bida spiritual, pa oumentá nos fe den dje, pa oumentá nos kapasidatnan spiritual, pa nos por sigui loke ku bini, Señor, mi ta sigui bo i mi sa ku den bo no tin frakaso. Mi yu, mi, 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 mi bida ta konsagrá kompletamente den bo man. Difikultatnan por bini. Sí, no por faya di dje pasobra nos ta den un mundu di tormento. Nos ta den un mundu di desafionan ku nos no ta deseá. I Dios tampoko no ta deseá pa nos. Pero e ta laga nos sa, no importa e difikultatnan, no importa e tormentonan ku bini, mi ta ku bo te na final. Mi kerido rumannan, mi no ta bai tuma mas tempu di boso, pero mi kier desafia boso, konfia totalmente den e Dios ku bo ta sirbi. Bo sa di dje, i e sa di bo, i e sa kiko ku bo por, anto e ta kla, e ta disponibel pa hasi tur lokual ku ta nesesario pa den bo avanse di bo bida spiritual pa bo sigui padilanti alabando, glorifikando i gosando di salbashon plenamente den Kristu Hesus. Ku bon Dios bendishona nos awe mainta. Kuantu di nos awe meinta ta gradisí Dios pa Su Palabra? Amen. Ku bon Dios lo bendishoná Su Palabra den bo kurason awe meinta, mientras tantu ku Su Palabra ta keda resoná den bo kurason. Kier invitá bo lanta para, nos ta bai terminá. ku e kantika seis, kuater, shete. Seis, kuater, shete. E bèrdat di Dios ta avansando, bèrdat? Seis, kuater, shete. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Su berdad ta avanza. Su berdad ta avanza. Su berdad ta avanza. Mi kere rumannan, e kantika aki ta un kantika masha spesial mes di ami personalmente. Ora nos realisá e akontesimentu di tempu, nos ta mira ku e enemigu ta hasiendo masha hopi kos eifonan. Pero sabi sigur ku bo Dios ku su plan pa ku abo i ku ami ta avansa muchu mas rápido pa seya nos pa salbashon eterno den Kristu Hesus. Esei ta Dios su plan. Ora nos mira e kosnan ku ta sosodiendo, e kosnan ku ta pasa, e kosnan ku bo ta tende di dje, mi ruman, keda firme den Kristu Hesus. No laga nada tambaliá bo, No laga nada spanta bo. No laga nada kita bo goso den Cristo Hesus. E ta provee tur cos cu bo tin mester, tur cos cu ta necesario pa bo, Dios ta provee esaki den Cristo Hesus pa bo. Pues anto, mientras tanto su mensahe ta avansa, mira mi ruman, pa bo ta avansando huntu kuné, pa finalmente bai biba ku Kristu pa semper i semper. Laga nos tin un palabra di orashon, pa asina nos por konsientisá nos mes mentalmente pa ku e desishon pa ku Kristu Hesus. E ta proveé tur lokual ku bo tin mester, i e lo sigui proveé te na final. Laga nos resa. Eterno Dios, Creador di cielo y tera, santifica sea bo nomber awor y pa semper. O Señor, awe mainta un bia mas bo a provee un mensahe cu lo touch nos curason. Un mensahe cu nos por mira cu a traves di tempo, Señor, nos lo sigui di tin mester di bo pasobra no tin otro alternativa. Bendiciona e iglesia aki den un manera special. I si den awe mainta, meimei di nos esnan ku ta luchando ku kualke difikultat, Señor, nos ta supliká Bo, Señor, bin abou. Bin abou, Señor, i entrevení den e situashon di e ruman aki. I laga e sa ku Bo t'ei i Bo no ta laga Bo yunan desesperá. Bo no ta laga Bo yunan den e man di enemigu pa semper. Bo no ta laga nan hasi lokual ku nan ke ku Bo yu. Pero un dado momento, Señor, den e lucha, Bo t'ei i ta wardando un momento sumamente special pa entrevení i haci algo special pa cu e ruman. Sigui cuida, sigui proteca, sigui proveé locual cu ta necesario, Señor. I al fin, Señor, seya nos pa salbacion eterno den Bo, pasobra nos tin mester di Bo. Sin bo, Señor, nos no por, nos no por enfrentá e enemigu. Nos no tin nada. Pues anto, Señor, nos a supliká bo, keda na nos lado. I nos sa bo plan ta pa keda. I yuda nos pa nos por keda na bo lado, pa bo abo por sigui ta na nos lado, pa nos por sigui di ta hòmber i muhernan viktorioso den Kristu Hesus, sperando su segunda binida pa bai biba kuné pa eternidat. Dios bendiciona nos segun nos ta sali fe di lugar aki. Y laga si awe mainta cu e mensahe aki, e canticanan cu nos a scucha por keda resona den nos mente y nos por bay pa di awor di aki y padilanti haci preparacion pa nos por keda na Jesus, keda conecta na dje, pasobra e ta e solucion di tur cos. Dios bendiciona nos awe mainta y Dios duna nos e forsa pa nos por sigui mira na Jesus como e contesta. I sigui ta e kontesta, i sigui di ta e kontesta pa eternidat pa tur lokual nos tin mester, den e nòmber presioso di Kristu Hesus nos ta resa. Amen. Amen. Dios bendiciona boso.